Sia nang aja sedang mau besar mana Bwtharka ani besano di situ jona Bwtharka di situ jona Bwtharka nang Bwrwi Bwsa asayu nai bo ang khaito di songsa ang agian Bwsa thi bo ang bai songsa khaita bai Bwsa ka narana senaya ang bai an Bwsano mang nai asai te bo bai aji bo masa ate khano bitisari Bwtharsika ta bo ate no bitisari oi iko tini ba ate no bitisari Bwtharsika Jotono lamsugo secret library channel osungsaro bakpar bihya lupcha raunile tei thakmung grishuka salbrum no je bihya lupcha tongnai khoroksa ke jorabai baksa nukjakino phayu te noro display khoroksa tsr khani chalano nukuni mankana binimung Rathindra Debbarma e chala kahai bakpar bihya lupcha oha saka kernya tangge henkai buri rongno henkai nasigi maya joli jagi Bwtharo te buri kuri hinke bo tongma ya horsa hopung anya ke buri kebagi thuyasak bini hopung se aya amsike lupsa bihya e Musuk Rathindra Debbarmani tomung au chini thara baitolde munashonor kubuni khanaka buri nuka hanke joli jagi Bwtharmano te buri kuri hinke bo tongma ya sudo bini sak motokma tongthoksini hamrna nayo e sila Musuk Rathindra Debbarma nor tini video ni thumbnail title nuge kaham kino Simon kana seng tawno te sana thang tong abagi phaji ke chini video ni direct main topic jagawo o gyan kri silani tomno pulen chime kaham ke Simon lene norok display o tsr khane khoroksa chalano nukuni man kana binimung Rathindra Debbarma kamingka bina hazari o chala agi pula khorja buribe hamjake kajema olo borni cherai eba Bwsa buri khoroksa angkha a jora chala Rathindra Debbarma eba e tsr khani chala Rathindra Debbarma e pulani Bwsa burina amsuk chajagi ange kyar khaya ang tongkha tamni bagi hinba Rathindra Debbarma Bwsa chala se hamjago Bwsa burina amsuke hamjagya haipono Rathindra Debbarma bini nukungo pressure eba chabrjama bagi o pulani Bwsa burina bo a jora accept khalai goshinakha atikino Rathindra Debbarmani nukungo bihekte Bwsa buri khoroksano tei kahamke tongmang kedungma saljora laikya phiaba jora salja Rathindra Debbarma bini doli logi thangka tangi hinkai bini dol kajana bagi buri nyanya thangpuro Rathindra Debbarma se o dolni burino nugi hamsak thanga te paithego hankai o second buri bai eba dolni buri bai no jabardasti khlai kaijakise paikya abagi Rathindra Debbarma second bihik baimang tongi time biji angma bai ayang pulani bihik or Bwsa junake amse care khalia saknaya ke tongka ajora rogota tebo phano jora salja pulani bihik joto kobikok semanka bini Bwsa Rathindra Debbarma kobuni buribe kajaki nukung khai thangka hane ajora pulani bihik belani bukha kosto dukun angsake Bwsa no obisha brika eba sirakya ani bukhana amse kosto ke subayui ani nukung baima kahai je chini kasar habai chini nukungna sabainai a buribo hamui chai ta manthung pulani bihik aba hake bini Bwsa or second bihik no sirakya abo to belekin dukun ana ko khediba tangi henkai khorni kajage bihik Bwsa nukung khalai kahamge tongma olose atike onaithok nukung khorsa borong bagi baithangku ke pulani bihik ba obviously no joli nai thigediba sabule nijini hamsama borok eba bukhani borok bihik eba Bwsa no alkabai rohorna musung naiba atikino Rathindra Debbarmani tomung hamya bakparo truk joto luku saimanma olo pulani bihik amsik bezal problem khaya kare ob Bwsa se khorsana tei tongjaka te chila Rathindra Debbarma hankai second bihik be tongi time spend khaimang borni kajama sal 11 years hayakaba 11 বছর angka mane Rathindra Debbarma bai e second bihik logi baksa kajaki tomang 11 বছর complete angka o 11 বছর toma bisingo Rathindra Debbarma khorni buri Bwsano Bwtharka au nor kubune khnaka o 11 বছর toma bisingo Rathindra Debbarma second bihik ni Bwsa khorokni burino gothangino Bwthar Khibika bahagi eba tangi hinkai Rathindra Debbarma second bihik bai kajaki toma olo pula Bwsa buri khoroksa asakya a jora Rathindra Debbarma o Bwsa burino sajagya joli jagi bishi kaisa toma olokhe eba bosor kaisa toma ya gulokhe biti charui Bwtharwi Khibika apro second bihik belano bukha duku nangsage kapmang police case bo harina nakya Bwsa Rathindra Debbarma no haipono Bwsa Rathindra Debbarma ma proksani e second bihik no saka ang Bwsa buri kisapono hamsagya ang Bwsa chalase hamsagu ano Bwsa chalase ridi
te olo atike chini Bwsano ang kuni dino Bwthar gelaka jena tomon engka awasha map khadi Rathindra Debbarma abo hake second bihig no sama darte yango je second bihig bo hamjakse tong hingka ba a Bwsa Rathindra Debbarma no map khlai tesha kahamke tonglai tongjauka kahamke tomoni bisingo bo salbrum brum no of Bwsa Rathindra Debbarma Kobuni beribe tongi je nogo phakyangke o second bihig no yaktise bu hone roksung khanaka semangka Kedema sal jorani yakolo second bihig hanyo hai te khorsa Bwsa manjauka te o Bwsa bahanyo Bwrwi ase rizauka ama hakino Rathindra Debbarma second bihig bai o Bwsa Bwrwino teye tabuk bisi kaisa tongi phakya phia ba laithane salja sikango hankai Rathindra Debbarma hanyo hai I Bwsa jingno dukano tlangi cold drink bai bitino mix khlai a Bwsa Bwrwino khane woi Bwtharise rizauka tangi henkai Rathindra Debbarma Bwrwi Bwsana Hamjakya Bwrwino henkai nasik se mayapu a bagai Bwrwi Bwsa nokino joli jaki biti chari Bwtharo o Musuk Rathindra Debbarma bini ati tom haimani darte meani chalo police Hamjakya Musuk Rathindra Debbarma abongka I silya gyan kure Rathindra Debbarma ni full adozat story amsik jora khane cheng abon sanamu sungo Musuk Rathindra Debbarma Bwsa Bwrwino ke Hamjakya chajakya nasik se mayapu horung kele sak motok hamna bagai Bwrwi borotong Bwrwi boromano ama hakise natuk blasa sila Musuk Rathindra Debbarma sak motok tongi olo Bwsa Bwrwi ase purke a Bwsa klonyo bahage Bwthara musung abo kahai batro masi sila tapsuk jora kebro nugyaku pula bono sak motok tongo olo Bwsa ase purke o Bwsano Bwtharwi Khibi ama bomti chat borok bomti chat Bupha hangkano Norong kise wan sugina neba Rathindra Debbarma pula khorsa Bwrwi kaijake Bwsa se manai kaham kenu kung khawi tongka oma Musuk jarle te khorsa Bwrwino sa Hamjaki kaijak se paijauka maneke o Lopcha silani bihig se dujon tongota tabu henkai second bihig bai tongsini tongi Bwsa dujon Bwrwi asaima se o dujon Bwsa Bwrwino se Khetoni mayo rimani biti chari Bwthar jiwo Bwrwi Bwsa Hamjakya chajakya hanai o silya Musuk Rathindra Debbarma Belanyo kharima sisa Cerai kaham no Bwtharwi Khibi o akolkri Bupha haramzat sida Bwska manjake bahari mang lati kek sai kek seprak naikhimu asuda si musuni akol engkhana amsuk je Bwsa Hamjakya Bwsa khane musungya hankeba dukano thange protection cover helmet rok thupipano khlaimai diba asuda sia Bupha Musuk te kaisa kobikok amo bojoto kahamke khanawi saimandi nukungo Bwrwi Bwsa asaimani amo Bwrwini dus eba bihigni problem ya abo chini chalaroni se dus tongo a nor kubni khanaka nukungo Bwsa Bwrwi asaimani amo bihig eba bomani dus ya abo chini chalaroni ar se kisa problem tongo hani mano te nor tabu wansuk tongkhana Bwrwini dus ya chini chalarok se dus henmani abo tamo hamya problem kotorta engkhana hanai abagi chingjotono sanai abo mungsa wana jane koke eba problem ekdom kotor engya abo sana tangya kahamno honi manu bakian ba khanadi Bwrwironi aro sperm engka X eba X chromosome tongo te chini chalaroni aro ke Y be X sperm hekaba duita chromosome Y be X tongo jodi chalabai Bwrwi physical hekaba intimate engma jora chalani Y chromosome engka hanke o Bwrwi tongpro abo Bwsa chala asanyai phiaba chalani X chromosome engka hankai o Bwrwi tongmo jora aporke Bwsa Bwrwi asanyai menkok hankai abosi abagi jing sanamu sungo Bwsa chala eba Bwrwi engnai abo chini chalaroni X Y sperm hekaba X by Y chromosome se matter khayo te Bwsa Bwrwi tung eba chalatung je matarok rimani abono accept khlai nakache kaham Buma Bupha tomung kaham tongi jani ja Bwsano cheran sime kaham ke naikole phoremung roi tlangke Bwrwi phano chalapano salcha borok kotorengge a Bwsano nono thiasak nai tlangai thamono o sungjaro sung nokmani baksa nukungo Bwsa Bwrwi asake hankai a nokni Bupha eba chala amsuk chajakya engge bihno hamya saya hne khok sitrabe kotumani nokjago sudu amsuk simya bwkra jak taku bukubo hamya saya ke salemarok noko tangi hinkai Bwsa Bwrwi bamani darte nokni Bwsai jani ja bihigno sakna yake tonmarok nogota te jodi abo kahai nokoni borok chini o video na tongi sing abono sanai Bwsa Bwrwi asaimani abo buma eba Bwrwini dosya amo Bupha hayakab chalani aro X chromosome ni bagise Bwsa Bwrwi asayo
पुलिस kai bwsa bwrwi ase phano sak nangya bihigno jai khaya tangdi motarok jerimani abono se accept khlai na khe sanai and bwsa chala ase mani reason kha je nok ni bupha haigaba o chalani thaniwo y chromosome tongkha ke borok ni khe bwsa chala asayu aba hatya o x by 1 men o jagao depend khayu do chalani aro x chromosome na tong aba y chromosome na tong abo se depend khayu jodi chalabai bwrwi physical intimating pro o chalani thanio x chromosome thangka ke bwrwi arota aporke boni bwsa bwrwi asanyai jodi chalani aro y chromosome tongkha ke o bwrwi tomo jorawo aproke taikam sanai bwsa chala asa kyam hatya so chini tara baitolde malaysia tan bai video amsuk jarana malefini norway next video jaga jodi chini kokte samaro khanai chacha ke o video no share khadi joto tiprasa lukono kam hamya nugi shaimanthung tei bwsa bwrwi chala asaithani x y chromosome ni kok nor sau khnar mani jodi bisas thangya hankai kami amsani sinai nokne borok eba doctor no phano o kok sangai nadi borbo jesing samhano sanai chino video no khalogi party sura nema baki play ken hambai